Bienvenido amigos a un nuevo video de A ver si nos sale. En este tiempo de vacas flacas, pues la verdad es que ya nada rinde y hasta el mismo jabón luego se nos acaba muy fácilmente. Entonces hoy te voy a enseñar a cómo hacer rendir este jabón para ropa, para pisos, para lo que necesites. Básicamente lo que vamos a hacer es hacerlo rendir. Y si ya le diste ver, estás en el lugar correcto, en tu canal. A ver si nos sale. A ver si nos sale, Bueno, y lo primero que vamos a hacer, vamos a echar 800 mililitros de agua de grifo, agua de la llave. Ahí ustedes más o menos calcúlenle. Es menos de una botella de al litro y más de una botella de medio litro. Entonces más o menos es lo que primero tenemos que hacer. Bueno, más o menos ese sería por ahí el nivel. Y lo que vamos a hacer después, vamos a vertirla en un recipiente. Ahí la vamos a echar toda la que tengamos. Y esta la vamos a poner a calentar. Y una vez que dejamos ya calentar nuestra agua durante unos más o menos 3 minutos aproximadamente, la vamos a vertir en nuestro recipiente. Y aquí vamos a echar todo el jabón que vamos a hacer rendir, ¿verdad? Aquí yo le calculo que aproximadamente son unos 150 gramos de jabón en polvo, más el restito que tenemos aquí, entonces es bastantito. Pero pues así lo vamos a hacer y lo vamos a hacer, por lo menos vamos a hacer 1,5 litros más o menos. Pues nos va a rendir un poquito más. Una vez que ya tengamos todo nuestro jabón ya en nuestro recipiente, pues lo vamos a mover. Como les comentaba, el agua caliente es para que se disuelva totalmente el grumo de nuestro jabón en polvo. Pues aquí le vamos a dar por lo menos hasta que veamos que ya se hizo pues totalmente líquido, ¿no? Pues aquí vamos a mover. Te calculo de 2 a 3 minutos sin parar. Listo, y una vez que ya lo tengamos durante 3 minutos, pues ahora vamos a empezar con lo que es nuestras mezclas. Bueno, ya que tenemos lo que es nuestro jabón polvo, ahora sí que mezclado y en agua caliente, vamos a agregarle aquí. Ahora sí vamos a empezar con lo que son nuestros productos, ¿sale? Vamos a ocupar betaína, lauril, sulfato de sodio, un recipiente y nuestra sal de casa, sal de mesa. Entonces aquí vamos a agregarle 150 gramos de lauril. Vamos a irnos al 150. 100. Hay que tener un poquito de pulso para tener las cantidades correctas. Y ahí estamos. Ahora le vamos a echar ahí mismo, le vamos a echar 50 gramitos de betaína. Entonces nos vamos al 200, ¿verdad? Ahí estamos. Ahí está. Y todo esto lo vamos a mezclar alrededor de unos 2 a 3 minutos más o menos. Bueno, y pues me voy a dar este tiempo para pedirles a todos ustedes que si son nuevos viendo mis videos, denle like, suscríbanse. Si les está gustando el video, compártanlo, ya que para nosotros es muy importante y nos motiva para volver a hacer nuevos videos, y así YouTube nos recomienda para que tengamos nuevas visitas. Una vez que tenemos ya nuestros 3 minutos de lo que es de mezcla,
Vamos ahora a agregarle lo que es nuestra sal, ¿vale? Y la fórmula dice que 10 gramos de sal por 40 gramos de agua. Hay que mezclar hasta que se vea totalmente transparente, y esto nos va a ayudar para poder espesar lo que es nuestro agua. Una vez que ya vemos que ya se vea más translúcida, ya lo vamos a aplicar. Vayan echando poco a poco, porque si le echan de más el producto se corta. Entonces ahí vemos que ya prácticamente se está aclarando, y así la podemos aplicar ya directamente en nuestro shampoo. Quiero que vean cómo se hace este efecto. Vamos a ir vertiendo poco a poco. Vamos a preparar otro poco más. ¿Qué pasó? Prácticamente nuestro shampoo no espesa. Probablemente el Lauril no es de buena calidad. Entonces a lo que vamos es que también hay que ver en dónde se compra. Entonces ya ahí, para las consistencias que habíamos echado con lo respecto a la sal, ya hubiera espesado, y veo que sigue igual prácticamente. Vamos a ver si con otra más. Aquí llevamos 40 gramos de sal y llevamos 200 mililitros más de agua. Vamos a ver. Vamos a ver si tiende a espesar. Si no, entonces significa que nuestro Lauril ya está totalmente quemado y que lo han rebajado demasiado. ¿Qué pasa cuando tenemos una solución así, que echamos y echamos y nada más no espesa? Pues prácticamente es que el producto está cortado y no lo podemos espesar. Entonces aquí lo que podemos hacer, como les comento, este Lauril entonces ya está muy quemado o rebajado, por eso no espesa. Entonces ahora lo que tenemos que hacer es invertir. En vez de echarle sal, hay que echarle Lauril para poder hacer el espesor. Entonces ahí también ahora es a la inversa, para que se vaya componiendo hasta que se vaya espesando, ¿no? Por decir, aquí ya le aventé. ¿Qué significa? Pues ya lo rebajaron demasiado, y es por eso que no se hace o no se espesa. Ya aquí volvimos a echar Lauril, y ¿qué pasó? Miren, ya se ve diferente. Entonces aquí lo que necesitamos es echarle más Lauril. Este Lauril ya realmente venía muy rebajado, y pues básicamente lo que hay que ver aquí es que donde lo compramos, en la materia prima donde lo compramos, pues hay que comprar primero por poquito para ver qué tanto los rebajan, porque muchas veces lo que hacen es rebajarlo para poder tener más producto. Y yo, en mi caso, el recipiente en el que ahorita estaba vaciando, ese no era, lo tomé nada más para que vieran el nombre, pero realmente el Lauril que tengo aquí, miren, es a donde venía. Entonces este Lauril, que lo compré también para muestra, pues ya viene demasiado quemado, ¿verdad? Entonces vamos a echarle más, y con la base que teníamos era suficiente para que este Lauril ya se viera espesado, pero aparentemente, como ya viene demasiado quemado, pues ya no. Entonces ya ahorita yo le aventé ya ahí prácticamente, aparentemente con le aventé, en vez de 200, de 150, ya ahorita le aventé como 400 mililitros. Pero miren, aquí ya hizo espesor,
Entonces prácticamente ese lauril pues no lo están dando demasiado. La verdad es que sí es barato. Yo estoy aquí en el Estado de México y a mí me lo están dando aproximadamente 1 litro en 20 pesos, pero pues creo que sí me lo dan barato por lo mismo de que ya está demasiado quemado. Hay que ver, como les comento, en dónde lo compramos. Y aquí ya le eché más, ya espesó. Entonces ese es el detalle. Si su producto ya está demasiado quemado, lo que va a hacer es que vamos a tener que aumentarle. Inclusive nos sirve este video, ¿por qué? Porque muchas veces también el lauril sí viene bien, pero nosotros nos pasamos de sal. ¿Y qué hace? Pues se corta el producto y no espesa, hasta que volvamos a repararlo. ¿Y cómo lo vamos a reparar? Pues echándole nuevamente más lauril, y así es como lo vamos a volver a regenerar y que quede espeso. Entonces ahorita pues ya aquí ya espesó, miren, ya realmente ya se ve ahora así como shampoo. Este lo vamos a utilizar tanto para lo que son la ropa, los trastes, los pisos. Pues básicamente es estándar para todo tipo de actividad que queramos hacer. Y ahorita ya está espesito, miren. Ya nada más hay que dejarlo reposar por lo menos una hora más o menos, porque al hacer lo que es el movimiento con se generan mucha burbuja, es oxígeno que le está entrando al producto para que se pueda espesar. Entonces todas esas bolitas, esas burbujitas se van a ir saliendo de tal forma que va a quedar nuestro producto totalmente pues cristalino, ¿verdad? Entonces muchas de las personas ahorita, si se dieron cuenta, yo hago la mezcla con la sal en líquido, pero también lo podemos echar así, tal cual, miren. Si vamos para que vean, esta sal es sal fina, entonces pues vean, nada más que sí hay que estarle moviendo, pero yo lo echo yo le echo con el agua para que pues se vaya disolviendo. Entonces así también lo podemos aventar, pero ahora sí que ya es cuestión de cada quien. Y básicamente entonces hay que dejarlo ahí reposar un ratito para que se nos vuelva totalmente cristalino. Y después lo que voy a hacer, vamos a vaciarlo en un recipiente. Digo, por el tiempo ahorita lo voy a hacer aquí rápido, pero sí hay que dejarlo reposar, ¿no? Entonces lo voy a hacer aquí por el momento. Yo en mi caso ya utilicé esta botellita, ya lo voy a usar para aquí, para la casa, para los trastes, y le hice una perforación a la tapa para poderlo ocupar. Entonces ya del resto que teníamos de jaboncito, pues ya aquí nos vamos a utilizar para lo que es lavado de ropa, lavado de pisos, de trastes. Y si les gustó el video, compártanlo, suscríbanse y ya saben, a ver si nos sale.